baby. Extra bright, I want y'all to see this. Turn up the lights in here, baby. You know what I need. Nii, näete, siin on lihtsalt. Ta elab, ta liigutab. Pein. Prantsuse gurmee, nagu mulle öeldin. Nii, üks, kaks, kolm. Oh! Mitä on kyllä sitä tinkin? Niin, tuli tyttö! Veega. Parim. 3.30. Mida ma juba ammu olen joonud. 3.30. Viina Koks Butterfly. Täpselt. Väga nüüd. I'm the king of the world! I can go straight past it! Paar küsimust, et kuidas sa vallaline inimene Eestis arstiabi, kuna kõik raviasutused on ju perearstid, mis te arvate? Anna mikro. Selle pärast mu vasak kott hakkas täna jalga hõõruma ja nüüd mul jala peal on mingi punane täpp. Okei, okay. Aga siis ma oleks veebar küsimus, et kas kandpead teavad, et maakera on ümmargune? Ei tea. Ei tea või? Mis te arvate? Tulin Kalev spaast. Okei, kas Kalevi poeg on sõjaväes käinud? Ta on vanas sõdur ju kutsi, ta oli teises maailmasõjas kuradi kunde. Okei. Ta oli türa väge, ta juht tanki rõgemendi kuradi komandöör oli.
ja siis ta lasi need odadega tüübid lasi sõtta sinna ja need läksid, lasid kõik need venelased ribudega maha. Okei, aitäh! Take me back, I'll be more supportive. I made mistakes, I bumped my head. And court sucked me dry, I spent that bread. She need a daddy, baby please. Can't let her grow up in that ghetto university. All of the lies.